Nakahuring Bareta, oras-oras. Maray na agoy panalasan sing Bareta, pigalat na ka mga pribadong ospital ang application ka mga bagong nurse sa takaw na maninikang preparasyon ka mga miyembro kan Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o PAPI sa posibleng pagitaas kang kaso ng COVID-19 dahil sa Delta variant. Tingong kay PAPI President Jose de Grano, na pagpuon pa sana, handa naman ang mga pribadong ospital katuwang ang government facilities para sa COVID-19 cases alagad. Mas na ikinakatakot ninda na day kakayanon ka nasyon ang paglangkaw kang kaso ng virus araw ka nangyari sa Indonesia as in India. Ano ang sinabi kan Papi na day makapagdugang ng ICU beds sa indang mga miyembro dahil kulang sinda nin staff. Alas 11 Bareta from Newsbase Mardela, daing iba. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Clemix Forte. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang Pinakahuring Bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Happy Friday mga ka-trade, asin mga ka-consumer. Ngunyan po, aldaw na naman in Biyernes, July 23, 2021. Ini po giraray si Bem Derango ang sa indong ka-trade, asin ka-consumer. Dahil Biyernes na naman po ngunyan, mag-iribanan na naman po kita sa laog nin sarong oras. Digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Digdi po sa Radyo DZGB, hatod sa Indokang Department of Trade and Industry, Regional Office 5. So mga nakaantabay po sa tuya ngunyan, nalalamog po kita sa 729 kilohertz sa Radyo DZGB. As sinahiling man po kita live via sa Facebook po, naka-live stream po kita sa DZGB Facebook page, as in sa Samuyang DTI Regional Office Bicol Facebook page. Si-share minan po ini, kaya para po dakol ang reach kaining Samuyang programa. Ano po, kasi ang objeto kaini is talagang maka-inform kita sa kadakol ng mga Bicolano. Bako nga ni sa mga Bicolano ang nakakadangog sa tuyano, pati sa bilog na kinaban kasi nga ni naka-live stream kita via Facebook. Ano po? So, please don't forget to like us on Facebook and also follow us on Facebook para po ma-update kita kan sa muyang mga programa sa DTI, asin ma-educate po kita nganing magikitang mga mausisa, mga mapanuri, asin mga pigsasabitang mga vigilant, intelligent, asin mga critical consumers. Ano po? So, sabi ko nga ni, today is Friday,
thanks God, it's Friday. Maski po mauran-uran, makulimlim ang panahon, yaon man po girari kita sa pag sirbe sa satuyang mga kliyente. So, ngunyan po, sa episode na ini, sa tuya pong pag-urulay-ulayan, ang manunungod po sa Deceptive Sales Acts and Practices. So, magayon ining tema tangunyan, lalo na ngunyan na pandemya, kasi kadakol na naman ngunyan na naguluwasan ng mga scams, iba-ibang klaseng scams. So, online scams, as in kadakol pang mga iba-ibang modus, dahil siguro, sabi tangani, maski nasa kadipisilan kita, igwa pagiraray ki mga nakakaisip na manloko, Kaya ngunyan, sa tuya ining pag-urulay-ulayan, magayon po na madangog ni man kutanaan sa indong mga lado o igwa mo mga issues, pwede po nindo ihiras sa samuya para mag-urulay-ulay po kita manungod digdi sa temang ini. So, dahil digdi, gusto kong tawan ki doon na duman baga sa pigsasabitang Republic Act 7394 or Consumer Act of the Philippines. Igwa duman nakapalaman sa IRR po ka ito. Duman po sa Rule 2 Chapter 1 Title 3. Yaon po itong sinasabi duman na Prohibition Against Deceptive Sales Acts and Practices. So sa satuya pong bisita mo niyan, i-explicar niya sa satuya agabos kung paano ta maiwasan na mabiktima kaining mga scams or ano ang mga dapat ang gibuhon kung kita po nabibiktima po kaining mga scams na ini. So, maray na aga, giraray, sabi ko nga ni si Sir Joseph Ranyola, pirmita ini mga kaibanan kung ang sa tuya mga pigdidiskutir, mga consumer issues. Kasi siya po ang samuyang Division Chief sa Consumer Protection Division sa DTI Regional Office 5. Good morning, Sir Joseph! Hi, good morning, Ma'am Bem. Good morning sa tuyang mga ka-consumer, mga ka-trade na nagantabay kayong programa ni Ma'am Bem Digdig, ang DTI Region 5 na usapang consumer at negosyo. Magayon po ito, Ma'am Bem, napigado mo sa munya na naimbitaran mo naman ako digdi, pakatapos madiskutirta ang manungo digdi sa Deceptive Sales Act and Practices under the Consumer Act of the Philippines. Kasi sa declaration, mas sa Constitution tapas na nakakadyan that the state shall promote and encourage fair, honest, and equitable relations among parties in consumer transactions. And also to protect the consumer against deceptive, unfair, and unconscionable sales acts and practices. Ngunyan po, nirelate ko man po ini sa pandemya na kung saan talagang ngunyan na nagsikat nga ni talaga po ining online, the Internet of Things, naging yun ang ngunyan ang trend na data na mapupugulan na yaon na yan digdi po. And considering na with all the benefits and conveniences na we experience making use of these online transactions, nagagawa man po, kasabay man po kayo ni so equal na risk na baka ma-scam man kita. Since we cannot see the person we are transacting with and dahil data nahihiling ang katransaksyon ta, baka ang ibang tao mag-take advantage kining araw kining sitwasyon pag-create king mga sistema or scheme na makaka-dupe or makaka-scam sa satuyang mga kaimanwa. Okay. So, Sir Joe, sabi ta nga ni, itatawan tang doon, especially itong mga talamak niya na nangyayari, lalo na itong online transactions pertaining to purchase of goods. Sir Joe? Opo. Oo. Pero, Sir Joe, gusto ko nang tawan ki diit na background ang satuyang mga paradangog para antabay sa satuyang programa usapang consumer at negosyo. Kung ano-ano ba talaga itong mga iba-ibang klaseng modus or mga schemes na pwede tang masabi na saro itong Deceptive Sales Act or practice. Sige po. Kung sama mo, tango na po, ma'am, with respect, ma'am, yung mga sa consumer sale transactions. Na kung saan, nakulon mo niyan kitang naobserbaran na
Ang inot-inot itong sa online shopping scam na Online binaluwas na shopping. niya. Opo. Prevalent po iningon yan, ining online shopping scams na mailing mo ini, may mga advertisements sa tuyang social media account or sa social media, pagkatapos na nagpe-pretend sila ng mga legitimate na negosyante. Nagpe-pretend sila na mga online sellers na magibo sila kang produkto nila, ipe-present nila in such a way na baka mga bako genuine sa product pala na. So dako na nangarog po kay ning mga nangyayari sa tuong pagkatapos there are misrepresentations as to the specs or as to the quantity or as to the sizes of the product. So mga RPA, we call this one online shopping scams. Pagkatapos ngunyan sa online shopping scams man po, igwa pa po itong sa mga undelivered ordered products. That can also be categorized as online shopping scam na you were made to believe na i-deliver nila kasi rinesent nila sa produkto, pagkatapos there's a way na kung saan you transacted online, nag-uron ka mo through Viber, through Messenger as to how you're going to purchase, as to how you're going to pay, pagkatapos paano man nila i-deliver, pagkatapos ito pala igwang may mga product quantity imperfection or kulang. Pero igwa naman tao iapunta duman na provision na o violation na product quality imperfection. Okay, so dua. So saro quantity, so saro so quality. You were made to believe na ito ay Class A product or made in the Philippines when in fact made in China pala. Those are deceptions, deceptive sales act magpo-fall pa rin. And makakategorize tayo ito na in as much as the transaction was made online, that is an online shopping scam. Okay. But will fall also duman sa provision of Republic Act 7394 as a deceptive sales act and practice na nasabitan ng ganito. So dakol po, ngunyan, minanataran kita mambem ngunyan. Okay. Pig-alert mo ako the other day with regarding duman sa mga Facebook messages regarding sa online paluwagan. Nagluwas na naman po itong online paluwagan. Igwa na naman, oo. Oo. Pagkatapos, igwa na naman pong although the transaction, or kung minsan may transaction, pagkatapos, you were made to believe sa product, na itong, may bago pamambing, itong cash on delivery parcel scam, in which, nadangog ko mismo, na I was able to read a news about this one, na kung sa'yo, sarong courier kang logistic service provider na sinda mismo nagtaram na prevalent na naman ang arog kening iapod nindang cash on delivery parcel scam. Okay. Anong gusto sabihin ka ini, Sir Joe? Ay ining nangyari dakul so sa Facebook report sa to na bigla na sanang may mapadar sa imo ki produkto pagkatapos without you ordering that product pagkatapos pag nataw na wara ka babayadan siyempre ito kang yaon dumasarong nindo or sa opisina nindo or kuminsan pati ka man napatud ka ng online ang mga purchases mo with respect to consumer goods and services napatud ka na sa aron kayong transaction so all the while you paguna mo, so in-order mo man ka dito. Bako man pala nito. Pero tama, so as you, as addressee, pagkatapos nakakagduman, babayadan mong, 2,150. Pagbukas mo kang or kang parientes mo, pagbukas kang produkto, ang laog suka, kung minsan ang laog soft drinks, magabas, pag-una mo kung In which, di ka man pala nito, bako man itong order mo. Pagkatapos, then, yung pigapod ninda, actually, nasa news, nailing ko kayo ni so Ninja Ban. Sinda mismo nagtaram na prevalent na ini nakikigibuan ninda. And sabi ninda, may mga tinauman sindang paagi kung paano ini ma-action na ninda. Maiwasan ang araw kayo ni. So, yun mismo po pa lang so Ninja Ban, aware na kaini. At Ninja Ban is a courier.
Opo, Freight logistics forwarder, service, oo. freight forwarder po yan. Na kung saan, pag-regulate tama na yan. Pag-regulate yan sa logistics division sa Competitiveness Bureau, which is formerly, the name of the office is the Philippine Shippers Bureau. So, okay. madali po lang po ini Ma'am Bem, mga araw kini, pwede tayo ning ma-actionin ini kang Department of Trade and Industry in as much as we have rules regarding this man. Okay. We have, So, Sir Joe, sige po, na rules na ipapalo dapat yan kang mga logistics companies na. okay. Sir Joe, nabuyong mo naman sa nang na-mention na iyan na ano nga niyang apod ka ini na iyan na manunungod sa cash on Delivery, parcel Tama, oo. scam. Opo. So nabuyutan naman sa na iyan na mention. Siguro idiretso ta na Sir Joe. Kung ano ang dapat gibuhon kan sarong konsumidor o online na buyer o itong nag-transact sa online na nabiktima ka ini. Ano po ang proseso Sir Joe para complain or igwa kitang redress mechanism manunungod digdi? Sige po, Ma'am. Ito, let us be specific muna po kay ano. Itong ruman sa cash on delivery parcels na rampant po niyan. Ano. Ang pinakaano po kay ni, in as much as dineliver ini, kang mga logistic service providers ta. So, ang sabi nila na, pwede silang magreklamo muna duman sa logistic service providers. Okay. Kasi under the rules naman pa, Ma'am Bem, they din dayang pigo-open ang parcel na pinadarsay mo. Tapos i-accept ninda. Itong shipper or itong scammer, siyempre, may way of knowing sila kung sisay ang shipper. Dapat. Pakatapos, since na cash on delivery, there is an account in which they are going to deposit the payment for the product. Na peke nga ni or ako man talaga in-order mo. So may dideposituan sila. So there is a way for them to know kung sisay itong nag-scam sa imo. So, the first thing that kung na-scam ka na, ang anot mo na, mag-file ka ng reklamo duman sa shipper mismo. Sa shipper. Opo. Pagkatapos, sinasabi ni Dayan, then they can act on it. If you're not satisfied with the action of itong logistic company, they can provide, they need that big trace kung sisay ang nagpadara kay ito, kung sisay sinida dineposituan kay itong account na dineposituan na itong binayad mo na nadaya ka nga ni or naloko ka. Then, may problema sila dyan siyempre. Ngunyan, sabi ko nga ni, ang opisina na kung di ka satisfied sa action kay itong logistics company, you can file your complaint with the Department of Trade and Industry. Dito sa mga provincial offices or sa regional office. Pagkatapos, kami po, ipapadarami ang complaint kayan sa opisinang iapod na Supply Chain and Logistics Management Division. It is formerly known as Philippine Shippers Bureau. Duman po yan. Because there is iapod silang Administrative Order number 6, series of 2005, in which this, maski domestic freight forwarders, ining mga logistics companies, should adhere to the Code of Ethical Conduct, Code of Ethical Conduct for sea freight for freight forwarders. Na kung sa'yo, nakakagyan duman sa rules na dapat maging truthful sinda buda sa pag-accept din na kang serbisyo or papadara na dapat clearly identifiable kung sisay ang shipper. So, matitrace tayo din problema po yan, Ma'am Bem. So, we assure our consumers na sa mga naloko na kay NIO, you file your complaint with the Department of Trade and Industry and we will act on it. There is an office na talagang tamang mag-action kay NIO. Okay. Ma-regulate. Sige. Yes, Sir Joe, sinabi mo na ipapadarata ang complaint sa Manila, duman sa supply Supply Chain and Logistics Chain and Distribution Management Division. Bureau. Okay. Division. Oo. So paano Sir Joe ang ang pag-handle kang complaint? Kaipuhan, dahil naman kaipuhan gayud magduman pa Dahil naman po, Ma'am Bem. Indignation. Oo. In the same manner na mayroong initial complaint muna, as long as
you can provide with us. Siyempre, halimbawa, ang tinausay mo kang logistic company so shipper, so identity kang shipper, so address kang shipper. So, ang irereklamo mo muna, so shipper, kasi they're under responsibility na itaw nila sa tamang yan. Para kuta na may padarata tulo sa mai-address sa tamang irereklamo. Otherwise, kung nagtatago sila kang dokumentong iyan, may problema sila. They sila nag-adhere duman sa code of ethical standard para sa mga forwarders. Freight forwarders. Okay. Oo. Okay. So yan pala, Sergio, ang process, So the sinda mahandal kasi pwede sinda magreklamo. Okay. Sabi naman niyo, kasubago, duman mo na sinda magduman sa freight forwarder, Opo. Tapos kung dahil sinda satisfied, maduman sinda sa DTI, provincial offices, para mag-file ng complaint, and then we shall be the one to forward it to the proper division sa satuyang head office sa Manila. Opo. Tama, Sergio? Opo. Okay. Oo. So, yan, Sergio, ang saro sa mga talamak naman mo yan, rampant naman na nangyayari mo yan. Oo. Kaya, so sa tuyang mga paraan tabay-tabi, aram na nindo kung ano ang dapat nindong gibuhon kung kamo po mabiktima kang arog kaining klaseng modus naman mo yan. Na lalo nang nasa pandemya kita, di man kita basta-basta makaluwas freely, So, yan po, igwa kitang mga means kung paano tayo yan i-address na mga arog kaining problema, Sergio, other than that, Sergio, igwa pa kitang mga, pag sinabi ta kaya, Sergio, na online, bakusa na itong sa mga email, bakusa na ito. Paski ining mga sa mga messenger sa Facebook, Ay, po. Just, kaso nga po, bagamambe, may pinailing ako sa imong text message ako. Opo, Nakuha sungaran ko. Joseph, iwan gaya, ito? Gari, Lacoste ba? Paborito mo ini. Lacoste watch na worth 5,000 pesos. Dakol kaan sa Senado. Sa Senado. Anyway, Sergio, itong na-receive mong text message kasuugma na pinahiling mo nga ni Isamuya, saro itong masasabi ta na sarong klaseng scam. Tama, Sergio? Iya po. In the first place, hindi ko na ugaring kasi number, pero papabot ko talaga yun sa tamang otoridad. Kasi, paano niyang nakuha sa number ko, cellphone number, cellular phone number, pagkatapos, nakuha niya sa complete ng ngaran ko. There could be na So, nababiolate siguro. So data, with respect to data Privacy Act. May nagli-leak ang mga numbers na talaga. Sa daw yun na nakukuha. Duman na iyan, Sergio. Malaog iyan duman sa pig-discuss tabaga, Sergio, na administrative order, joint administrative order, joint DTI, MTC, DICT, and National Privacy Commission. Tama po. Oo. So, iyan na, pwede ta iyan, Sergio, paabot sa tamang otoridad mananggad. Ika mismo nga ni Sergio, na biktima, Ako kayan, puro pirmi man ako kaya nakaka-receive. So, pwede ta ireklamo sa NTC ba, Sergio? O diretso na kita sa... sa National Privacy Commission. Kasi, imbestigaran nila itong number nito kung paano nakakuha kang number ko. Buda kang pangalan mo and the number. Bako sana sa number mo, sungaran mo pati. Baka nagbakal na naman SIM card sa business na ba? Dayman, joke ulit. Pero talaga, subject dapat ito sa investigation. Makangalas-ngalas talaga po mga araw kaya. And iniling ko sa Facebook account kay ito, pinailing niya sa kusuling. Babayad na ako, Ma'am Bemki, 650. Inassure niya ako na, sabi niya, this is not a scam, sabi niya nga, because you have to pay up COD or cash on delivery. Pagkatapos, iniling ko ningad sa picture, sa presentation, sa relo na sisabi mong paborito kang mga, ako mag-resitado. Sa paborito nilang, relo na, branded na relo. Iniling ko, gari relo sakit kita, sa natin lumang kasi Sir Ding. Kaya nga relo sakit kita, so 50 pesos na relo baga. O sa katuso. Pero pagbayad ka ki 600. 650 pesos. So, paano da, Sergio? Paano da po, Sergio? So
means ng pagbayad mo. Kasong delivery man. COD. Pero marangan hiniling ko mismo surilong pigano, pagkatapos nag-google ako, dakulo na palang na-scam. Sir Jo, pwede ta po maaraman kung may name ba so company na nagpadala sa imo ka itong like sort of yun? Day man pong ang ano lang nila sa Facebook account nila para maiwasan siguro. I-filing ko lugod po. Ano ko po, Ma'am Bem. Siguro, Sir Jo, pwede taman iyan i-rani sa NBI ba? O sa Pwede man po, opo. Kaso lang, ang ano duman, mako-consider, pero sabi ko, the violations of data privacy. Pagkatapos, tapos sabi nila, nag-promo na ito. They man DTI permit. So talagang ang problema, lang po ito, Ma'am Bem, Facebook account. Matataw man, di man nakakagnaran sa pero may number na. So, day kitang jurisdiction duman, Sir Jo, kasi nagsasabi siyang promotion ito, pero day Iyo po. So, maski pa, pwede itaram ko na, ang Facebook account, Centro Temps EU. Centro. Opo, Centro Temps EU. Pwede niya kung Facebook account niya yan. Sir Jo? Centro Temps EU. Yan ang po. Yan ang Facebook account niya. Sa pangalan pa sana, Sir Jo, kang Facebook, niya, makaduda-duda na. Makaduda-duda na. Sa business name, day man yung pagalaw, yung mga terms na ini. Tapos, Sir Jo, ano sinimbag mo sa text message sa iyo? Sinimbag ko, magayon sa pagkasimbag ko, sabi ko na, araw kining panahon na pandemya, na, bako dapat, maski nga di ba kung panahon kang pandemya, di kita man rolo ko. Yung mga sinimbag ko sa message. Sabi ko nga sa imo, Sir Jo, ngunya na nasa pandemya kita, kadakol ang mga nawawaran trabaho, kadakol sa mga na-retrench, kasi idudugan ko yan sa simbag ko, digdi madam. Pwede pong paman mambem na isimbag yan. Tama, nagdakol na. Gusto sabi yun. Tangan makonsensya siya. Makakonsensya. Lamang siya na konsensya. Pero sabi ko nga siguro dahil sa sobrang manapagtios gayud o kagipitan, nakakaisip siya araw kaini mga bagay na manluloko pa siya. Di mga Bako ito ang rason talaga dapat na. Bako dapat maganda. Okay, oo. So, siguro magayon tabi, Sir Jo, na-advisean ta na-inform ta na ini sa tuyang mga paraantabay, lalo na ang sa tuyang mga ka-consumer na mahilig mag-transact sa maski sa platform online na daising na basta-basta magtubod kaining mga mapanling lang ng mga imbitasyon or di ba? Kasi naramdaman ko, Sir Jo, pirmi mong pigsasabi, if it's too good to be true, it must be false. Opo. Pagkatapos, Ma'am Bem, siguro talangan, halimbawa, ito sa mga na-scam na yan, sa arkining mga sa cash on delivery parcel scam. Ang advice kay ang magay na ikakaano tayo na ikakaano ta para ma-prevent tayo para sa mga consumers, dapat kung certain ka na di ka talaga nag-place key order o di ka nagbakal online, you have to refuse accepting the parcel. Yes. Di ka mo mahirap duman sa delivery boy. Sabi kang mga logistics company, di mo yan mata-charge duman sa mga delivery rider ta. Sa mga riders. Sa delivery riders ta. It will not be charged against. It will not cost the cost will be not be charged duman sa rider. Ang sabi kang mga logistics companies. So, ang lang duman, if you are certain na di ka man talaga nag-order, di ka nagbakal online, di ka man talaga nagpapadeliver, di mo dapat akseptaron. Malay mong hazardous itong product sa laog. Kaya, yung tapo yan. Ang pa dyan, with respect duman man sa nakapag-place na ki-order or ma-place ki-order, ang pinaka-advise na dyan, siguro na place your orders or purchase online only those with credible websites. So, lalo sabi talaga na nasa
like the OKB platform, Lazada, also may talagang online selling platforms. And there's a way there na pahiling din sa mga positive feedback or reviews of the product or pagkatapos. So, kuminsan, dumana ka mo sa mga seller na dati na nindong nakatransact na nahiling Yan. sa mga dyan. With respect sa COD parcel scam na nangyayari kunyan. Takul po. Takul talaga po kunyan. May nag-report na lalo-lalo na sa mga Arab-garo karamambem na medyo may madali yun ngayon magbayad. Dahil lamang nag-review. Kuminsan, lalong-lalo na sa harong nindo, kuminsan baga may yaon lang dang sutugang mo, aram naman na permit kang nag-order online. Instead na texting you, oy, talaga bang in-order mo ini? May ihalat ka ba talaga sa Ninja Van or sa TNT or sa LBC? Kuminsan baga, day ng way, permit kita because sa pagiging busy data na muna na-check. Day na-check kay itong yaon sa harong i-accept tar si ibayadan ta anyway ngayon bata ngayon ang amount kay ni 2006 sigurado ngayon tatawa na ko ni Ma'am Bem 3,000 sako na ngayon muli ito pala din mo man in order. Sir Joe, siguro man ako gusto ko man i-share ang sa kuyang experience sa pag-shop online. Kasi talaga, oo, basta-basta mag-transact doon sa bako man mga legit na mga online platforms. Or maski sabihon ta, day man magkakita naga-promote kaini mga Lazada, Shopee. Pero sinasabi ta na pag nag-transact ka dikti, sure kita na kung may reklamo kita sa produktong nabakal ta through this platform, igwa kitang sure na redress na ako ata tulos so sa tuyang gusto. Halimbawa, mapalit kita ki produkto ta bako man ini so order ta tapos aron kini so nag-abot, madalion mag-return ki product. Tapos madalion man so sa indang pag-refund kay itong kwarta ng binutasan ta sa pag-purchase kay itong product na bako man so order ta. But Sir Joe, maski pa maski pa digdi sa mga platforms na ini, duman man giraray ako nagpe-purchase sa pwede ba sa Last Mall. Sure talaga duman na ang mga produkto duman itong mga may kalidad as in ligtas na bahalon lalo na kansarong konsumidor na ordinaryong konsumidor hindi nakita masayang kan sa tuyang pinagala na kwarta. Ano Sir Joe? Opo. Lalo talaga mas dakol po talaga ngunyan sa online shopping as compared naman sa mga banking or sa financial fraud na mas takol mo yan sa online shopping scam na mas gusto tang ma-address lalo na talagang mga consumers tango niyan gabos baga kita abutang maloko but not everyone knows how ngunyan siguro mas maturuan tayo Ma'am Bem na-discuss na halos kadaklan ngunyan na with respect sa coming internet itong online shopping scam. Kaso biglang may nag-uuso, itong Mapaluwagan, nag-uuso ng mga itong COD parcels, Sabi siguro Ma'am Bem, ang tango niyan, papano ta mga matawan ta mga tips siguro, mga bakal ta online, para maging safe sila pag kay mga consumer sale transaction over the internet. Tatandaan hindi yung mga tips na itataon ni Sir Joseph. Para maiwasan na ang katuyang mga manluloko or kita man, maiwasan ang maloko. Sige tabi, Sir Joe, please go ahead. Sige po. Ang tabaga, prevention is better than cure. Okay. Kaya mas na makusabot kang DTI, kay mga adjudication or consumer arbitration of ticket. But then sabi prevention is better than cure. So, ang tanong niyan, paano ta ma-avoid na ma-scam kita? Nakulang po paagi ang mas kining mga tekitang mga terminin na ining tuturuan ako ang mga aki ko mismo yuman nagtuturuan ako. Ang pinakainot dapat maaraman ta kung paano ta mag-spot the online scammer. Dapat kung ang sarong pig-offer sa mo pigintis kang lawgan ako transaksyon
may ano ang mga red flags kaya? Paano? Ang inot na inot, presyo. Diyan kita na anong as consumer. Ang presyo medyo pigano talagang ramabawon as compared duman sa mga authentic na produkto. So duman pa sana, pag inapot mong tunay ba tong Adidas? Yes, kitang-kita nyo naman nga Adidas. Garo yan, ang simbag. Di man nagtataram na tunay or ano. Garo yan. Dahil sa presyo. So, mga red flag po yan, Ma'am Bem. Ano? Sabi niya Nag-avoid dyan, sa hapot. Apo, dapat mag-adalan ta kung paano, hanapan ta mga warning signs na talagang baka nilulukon kita or pipalaw kita sa transaksyon na kung saan maluloko or disadvantageous sa tuya. Ano ang mga gusto nila? Kuminsan inong mga pangako kang product na makakapalipot ngayon na usong-uso na naman ngunyan, Ma'am Bem, last time na lalo na kang summer so mga portable ngayang air cooler pagkatapos mapaluwas sinda na Japan made ngayon Japan technology na mga araw kayo. Japan technology nga although nga made in China but we both nga the intellectual property of the brand na Japan kaya nga pig-apply mina sa mga araw kaya namang palaog kaya. Kung minsan puro picture sana di nagkakagang tunay na details di nagkakagang details kang produkto pag inapot mo gurano kung anong space ang kayang paliputon kaya sasabi yung tulo sa imo kaya ang isang kwarto at ang space bakong lugar ang kapaliputon anong space so mga araw kaya so mga kuminsan mag-very inconsistent sa mga simbag ninda sa answer sa pag-iapot mo. Yan mga red flag yan. Mga simbag. Opo. Pagkatapos, kuminsan, yan, lalong-lalo na ngunyan, ining mga araw kayo nagre-require bakong cash on delivery. Araw yan. Pagkatapos, kuminsan naman ngunyan, iyon na nga ito pigigibo na sasabihin nila, although cash on delivery, pero talagang sobrado sa presyo maray. So, mga araw yan. So, dapat kita as consumer, dapat aramta, mag-ispat na tulos kung anong mga bagay na yan. Nababarantayan ta. So, itong mga tips na nito, mga warning signs of online shopping scams. Presyo, evasion duman sa mga haputan, nag-evade whenever we ask about the specs, about the quality. Kuminsan naman, mga online na mga daing Facebook, nasa Facebook page lang, pagkatapos sabi niya, arani man lang sa Indo, tapos abong meetups, mga araw kaya. Lalong-lalo na magayon ka man, pagkatapos abong maki-meet up, talagang lulukong ka kaya. Sir Joe, madali naman sa nangunyan pag-trace kung talagang sarong mausisang consumer, araw ka itong ginibo mo, Sir Joe, may na-receive kang text, maski araw mo ng saro itong scam, pig-check mo manggiraray. Manggiraray po. Mag-Google or mag-search sa Facebook. Okay. Madali on. So, we just have to ang apod kayo ni sabi mo ba nga ni Sir Joe Cansaro, so tawan taki oras na busisihon or tangan hindi kita maloko. Paano baga minsan Sir Joe, kita man kadaklan sa mga consumers pag sugari baga nahahagas kita like ito halimbawa sinabi sa to nananggana kita. Sugari sa subratang ka-excitedan. Tama po ito ma'am. Taro pa ito. Kaya na kita na investment dalian naman minsan. So mag-spend kitang time para i-check yan. Yes. Click man lang yan. Click man lang yan. Mag-click man lang. Hilingon ta kung may reviews na magayon. Ngunyan, so sa ikaduang tip, Ma'am Bem, kukuta. Yes. Diniscuss muna, ikagyan, pigigibo mo na, sabi mo, na you only shop at trusted and reputable websites. Yes. Hindi ko na itatarang kung anong websites. Hindi ka tinara mo. Bayad ka gano'n. Okay. Ayun mo. Tinaram na ni Ma'am Bem sa pangduang tip ko. Sabi ko baga, not learn how to spot an online scammer. So important. And sa pangduwa, tinaram na ni Ma'am Bem na
mag-trust lang kita duman sa mga trusted na and reputable na websites or accounts. Day taman sa mga MSMEs ta, day paman ki websites or platform, duman sa reputable sites talang pagkatapos trusted talagang mga establishments. Okay, yan ang pangdalo. Kunya, pangtulubang Ben, dapat i-verify ta so produkto. Ano ba talagang produkto? So, we can do this by asking questions, pero pag nag-iiwas na sa imo, na na magparasimbag sa question mo, ay magduda ka na. Dahil na bako. Ang mga, pagkatapos dapat, sabi ko nga ni Kaginot, consistent sila sa simbag, pagkatapos, responsive sila sa question mo. Kung pigahapot mo, kung gura no katibay yan, gura no piraang makayang alsahon kang produktong yan, igsisimbaga, malakas to, magaling to, matibay to. Ako man yan susimba, ako responsive baga. So, hilingon mo, kasi yung mga produkto, pig-test na yan kung halimbawa nga ang capacity kaya, bawa sa bisikleta, pirang kayang talagang fat bike yan, pirang kayang alsahon, yan, mga araw kayo ng mga hapon. So, pag mga big ang answer, magduda ka na kayan, bako yan. Kasi ang tamang magayon na produkto, nakakab na yan. Specific na. So, mga specs kayan, specifications ng produkto. Kaya niyang simbagan ang mga hapon. Kayang simbagan kang seller ang mga hapon mo. So, yan po ang turo. Verify. Bako lang sa produkto. I-verify taman sa seller. How are you connected with this company, mga kaya po? Ano kakaining nagko-contact sa ko? Pagkaputunta kung pagkatapos, ano ba yan talaga? Distributor ka ba talaga ng kang produktong yan? Aputunta, i-verify ta. Bako lang sa iya. Ngunyan, pwede taman sa company, aputunta mismo. So nagtitinda nga kang Adidas Philippines. Is this a legitimate distributor of Adidas products? Of Nike products? Ganon, mga araw kinahapon. Magayon po yan. Talagang ask the seller a lot of questions. Kasi ang seller Be talaga... inquisitive. Sabi baga, be inquisitive. Tama ba, ma'am? Kasi iyan ang mga seller na yan. Kung tatawsin na kayo magsirimbag kasi talagang produkto ninda yan. Ang bako talaga din ng produkto. Di yan tataw magsirimbag about that product. Palislisan ka. Palislisan Opo, ka. tama yan. Palislisan ka. Ang naman dyan ko niyan, with respect to your security sa never share your personal and bank details. Lalong-lalo na tuod magbayad through Paymaya, GCash, or credit cards. Okay. Never share your personal and bank details. Whenever the seller is asking for your birthday, address, credit card number, never, magduda ka na dyan. Refuse and cancel the transaction. Yung gano'n. Okay, ang sarok pa pong importante, Ma'am Bem, na is that for the consumer to check the seller's refund or return policy. Kaya mahiling mo ito. So tinara mo bagang reputable and trusted websites and online selling platforms. They have their seller refund and return policy in which i-click mo lang naman sa microsite nila, whatever na, i-refund mo. If you like to claim for a replacement as much as defective, so na-deliver sindo because of mishandling or because it has a hidden defect, then ang pinakamarain na mga seller online or you making use of the internet, guwasindang iapuntang seller's refund and return policy. Klaradong marayan, duman. And take time to read. Tama na naman ito, Madam Bemso, tinara mo. Na, maski pa yan sa Lazada na, sa Shopee, sa Lora. Ikaw ba ganyan kung minsan duman sa microsite ninda, you can click the terms and agreements of purchase. Kung sa'in, bako lang na mag-browse kita kang magayunon ngayon magayunon ngayon, babakalong ko. Bako yan. Importante man itong pasahon tama nito kasi kung dahil man yan importante, dahil nakutayang kinagaman sa website ninda, sa platform ninda. It is important
Ano? Kasi maski itong tagsadiri kang platform o kang website, may ano sila na pag-una nila, binasa muna ito. I-assume ninda na aram muna ang mga conditions with respect to the purchase that you're making. So, kaya nga nito, kinagninda kasi that will be part and parcel of the contract of sale. Whatever conditions na nakakaagtuman. So, pasaunta yan. Yan po. So, then, ang ano pa, saro pa ma'am, Ben, ang ano, data man ano, so they pa online ang payment. Pinakano, it's up to you, use a secure payment method. Maski wag sa mga trusted and reputable mga online selling platform. Mapili ka kung anong gusto mong pagbayad. Either cash on delivery, or pwede man PayPal, pwede man GCash, pwede man your credit card. Man. So, yan ang ano po. And ikang magpili po kung anong mas maray sendo. Pero, with respect sa ano, masking mo yan nga ni baga, cash on delivery. Halimbawa, day website. Araw baga itong tinaram ko baga sa imo ma'am, itong sa cellphone nangyari sa ko. Day man itong website, may Facebook account sana. And they make use of COD. Cash on delivery. So sabi mo, secure na payment ang COD. Ang problema nga nito, di mo man chinek, kung di ko chinek sa product, mabayad ako, pagkatapos ito pala sa binayad, babayadan ko, mabayad akong 650 pesos, pagkatapos itong produkto worth 100 pesos man sana. So maski na sabi secure itong cash on delivery, ining mga scammer talaga, they have a way of making other schemes na malure ka talaga para mag-enter sa transaction na ito. Na kung sa'yo naluloko ka. So, talagang yun tang data na iiwasan. Sabi ta... Yan na talaga ang mga skills ninda. Ano? Ang mawin ka. Mawin ka talaga. Although ini... Kaya dapat labanan ta ini. Ayun po, tama ma'am. Labanan na ini. Ang sa tuyang gobyerno, dahil man nagpapabaya kay ni. Kasi sabi tabaga, as things progresses, pagkatapos as transactions become complex, ang nangyayari, dapat ining ining mga regulatory bodies or agencies, dapat nagiging skillful man, nagpagigibo man kay ibang regulatory means na kung saan ma-arrest ang mga gani or mapapundo ang mga araw kay ni. But then, ining mga scammer man, nagpa-progress man ang utak. Nagtatali man kung paano talagang makapanloko. Kaya dapat ining mga regulatory bodies or agencies maging proactive man sinda. Mag-adapt man sa sitwasyon, lalong-lalo na ngunyan na kadakol ng mga bagong nagruluwasan ng mga iba-ibang klaseng schemes, iba-ibang klaseng modus, So kita man bilang sarong regulatory body, kita dapat mag-adjust man sa panahon, Opo. Tama ito, Ma'am Bem. Magayon po ito. Nasa mga regulatory bodies tayo, ng mga agencies na that regulates these things sa mga transactions, na dapat talaga maging reactive. And in the same manner, siguro po, Ma'am Bem, ining mga consumers man, na ako sa nang leksyonan, na very passive man giraray, na sasabihin nila, saruan na nga ako, kaya ipangaya, sa masunod nga dahil na. Data dapat araw kita kaya ng if there is a way of informing also our kababayans na kung paano maarasan, ang pinaka-the best na siguro na talagang tawantang atensyon ini, pagkatapos ireklamo ta. Kasi mga araw kayo mga personal transactions, lalong-lalo na yung mga sa online. Waga, yun sa online shopping scams na kaman sa although sabi mo ikasunapektaran lang, naguna mo, dako po maapektaran ka yan. Kung di ka mareklamo, then di man yan makakabot sa opisina di makakabot sa opisina kang Cybercrime Division, kang PNP, Cybercrime Group. Paano yan ma-actionan? So let us not be passive with respect to this one. Yes, tama. Oo. Pati kita as consumers, As consumers, let us do our roles also as consumers. Tanganing makatabang kita na maiwasan na din ining mga manluloko. Pero Sir Joe, na notice mo, magpuon ka itong kasagsagan baga kang lockdown, kang last year,
siguro, nagpuon bagay ito, March, kadakol talagang mga complaints kitang nare-receive. Manunungod digdi sa mga online scams, itong mga, kasi talaga bagang di kita kayo nakakaluwas, so mga transactions talagang gabos online. So kadakol ka ito, Sir Jo, na mga complaints. Pero, sa ngunyan, ako na grabe. Opo. So sa hiling ko, nakakatabang ining sa tuyang mga information dissemination, ining sa tuyang radio programs, na maedukar, as in maimpormaran ang mga consumers kung ano talaga ang dapat sa nanindang laugan na transaksyon. Ano, kari nakatabang na maray. Dako lang tabang po ini mga araw kining programa mo po, Ma'am Bem, na usapang consumer at negosyo na kung saan nagpapaabot ta sa mga tamang stakeholders na sa tuyang mga consumers at saka kasi kung minsan bagay ni mga MSMEs na mga negosyo, mga purchasers man sinda ka mga produktong ipapabakal ninda. Natulog man sinda. At yan, regarding sa mga online transactions na ini. So, talagang dakulang bagay po kining mga araw, kining mga lakdang opisina. Ako lang ang DTI, even the DICT, nagtatabang naman ngunyan. Pagkatapos ining mga cybercrime group kang PNP, pagkatapos cybercrime division kang NBI, they because of their issuances, pagkatapos talagang nagdidit naman talagang mga araw kining pakatata. But then, continuous dapat ang action ta kay nita. Sabi ta nga ni, nagiging, masyadong scheming man. Mas nag-progresses ang action kang mga ahensya ng gobyerno. Mas nakakaisip na naman kay ibang paagi na naman ining mga scammers. Lalong-lalo na ngunyan, bagamambim, kasapon na naman, igwa na naman, the other week. So, sabi mo, so pig-report mo baga duman sa Facebook page ta, nag-message sa ito, mga online paluwagan. Oo. Bago na naman, talagang Talagang talamak. Halat mo na, Sir Jo. Sige lang, Sir Jo. Please go ahead lang. I-check ko lang kung may mga messages kita. Kadako kaya digdi, Sir Jo, ng mga messages. Sabi digdi, good morning po, Ma'am Bem and Sir Joseph. Tanong lang po doon sa mga nagninegosyo ng online. Ito po ba ay dumadaan sa DTI? Kung hindi po, ano-ano po ang pwedeng gawin ng DTI office para po ang mga online business po na ito ay makapagbayad ng tax sa atin pong gobyerno. Thanks po. Okay, so sige po, Sir Jo. Kadakol pa, babasahon tayo ng mga hapot. Pwede mo po muna simbagon ito, Sir Jo, na nainot. Sige po. Itong sa na itong mga nagnenegosyo online and it is because of just